que presentaba un rechinido muy extraño. El problema está aquí en el amortiguador, que ya está reventado, totalmente reventado el buje del centro, y esto provocaba que esta parte de aquí chocara con esta de acá. Ahí ya se ve cómo la desgastó, y cómo cuando el carro bajaba y se recargaba del lado izquierdo hacía un sonido muy extraño.